Social media ni controversial post share khlaijakmani patimungno rwgwi khoroksa borok police bai romwi twlangjakmani koktwma birimung rwman miya, paithago patimungno twiwi nakarbo sankha rwman miya. Patimungno twiwi saimankha, Jumdepa Agriculture Sector Office o samung khlainai Roman Miya social media ni controversial post share khlaimani koktwma. A patimungno rwgwi Roman Miya police bai kasujakmani koktwma. Paithago nakarbo sankha Roman Miya. Abo hai kheno police ni bwkhaktwi saktharmung rwjakkha, abo hai controversial post rokno share ta khlaidi hwnwi. Hwnkhe borokni sakao naharjaknai kwrak saktharmung hwnwi. ভুল হয়েছে, এটা আমার ভুলে হয়েছে দাদা। আমি একদমই তা না ছিলাম না দাদা। ভুলে আমার এটা হয়েছে দাদা। কার কার লগে যোগসূত্র আছে পাকিস্তানি? না, আমার কি শত্রু? আমার শত্রু কে? আমার কেউ শত্রু নাই। তাহলে হিন্দু বিরোধী কিরা এরকম শেয়ার হলো? এটা দাদা ভুলে দাদা হয়েছে দাদা। কি ভুল কি? ভুল কি ডেলি ডেলি হয়নি? ভুল তো 6 মাস আগে করছে। না দাদা, আমি দাদা ভুলে করছি দাদা। আমি আর কোনো 6 মাস আগে তো আপনার মিনিস্টার হয়ে বুঝে গেছে। সঠিক কথা না, না, কইতে হইব, না, না। সঠিক কথা কইতে হইব। সঠিক কইলে মাফ আছে। সঠিক কি? সঠিক আমি কইছি, আমি যে হ্যাঁ, 6 মাস আগে ডিপার্টমেন্ট থেকে আপনারা ওয়ার্নিং করেন, দেওয়া হয়েছে নি? Bureau Report, Chini Khorang.